Posajadava tukuwasilani zimene wayankhula Paul Kalindu lero lino pa 4 November 2025. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindine wandale sindiyimirira chipani sindiyimirira mtundu sindiyendera zigawo ine ndimangoyimirira Malawi kuchokera kumsanje pakana kuchitipa khota pakana kumchinji munthu osaukayo ndiye wanga wa ine amene ndimagwirizana naye munthu amene ali ndi mawu koma amalephera kuti akalankhule lero ndi ulula za chinyengo zimene zikuchitika pa nkhani ya fetereza osika mtengo komanso chimanga za chinyengo zimene zikuchitika kuchokera kwa DC kuchokera kwa alangizi kwa agriculture kuchokera kuma VDC komanso ndi mafumu ndi ulula zonse komanso tiulula nkhani imene ikuchitika pakati pa ma ministers akale ndi akulu ena IMCP akale amene akonza plan yokuti anyengerere anthu ena amu DPP ndicholinga kuti agawane ma contract amalepu koma tisanafike kumeneko ndi uthenga umene ukupita kuboma kuchokera kwa anthu aku Northern Region komanso Central Region amene andiyimbira ine phone ngati president wawo kunena kuti over the years and decades ikafika nkhani yazo gawa iyi madera ngati aku Northern Region komanso Central Region samaganiziridwa and yet imene mumuli anthu ozunzika kwambiri anthu ovutika amene akuvutika koopsa munati mupite iniyo kudeza kusalima even mulilongo mwene munchinji mupite inu mukayangane amene akuvutikira anthu ku Likoma Island mene anthu akuvutikira ku Chizumulo Island mene anthu akuzunzikira ku Nkhata Bay kukasasire kuja kukaronga kurumpi kumzimba zimadabwisa kuti ndi chifukwa chani ikafika nthawi imene yazogawa imene mukuchita target the vulnerables mmapezeka kuti ku Northern Region komanso Central Region simmaganizirako anthu kumene kuja kuzunzika koopsa mukatenga for example umene kulili ngati ku Likoma Island anthu amene aja samalima china chilichonse chifukwa choti ndo amakhala pakati pa mazi and munayenera kuchita consider nimakumbukira nthawi ina JB mzathu wako America atati pasachithandizo kuti tikapereke kumeneko anthu ena andale kuzera kwa DC anazerowesa zinthu zijandale koma anthu aja anazunzika koopsa anavutika koopsa andi pakuyenera kuti boma muzuke nsanga muiganizire nkhani imene iyi kunena kuti anthu aku Northern Region akuzunzika koopsa and we are not talking about boma only tikufuna so even my individuals ngati mene ali ngati Bushiri ujayo abushiri pitani ku Northern Region mukaone mene akuzunzikira anthu mukatheso naninso kuthandizapo ziko lindiratu tiyeni apa amene tapeza kakang'ono tizithandizana and one of the good examples wa anthu amene amathandiza anthu Malawi munomo ndi Shepherd Bushiri and mutapita mwina kukasasire kuino a Bushiri ndikukaona anthu mene akuzunzikira mwina inu mukalankhula mwina a president akhonza kumva kapena asogolera akhonza kumva koma anthu ku Northern Region akuzunzika koopsa zomvesa chisoni even olo musalima mutapita mwina mupangira kuti mwina asogolere inuyo simaenda olo musate 6 mukukaona olo misewu mu 23 mukukaona misewu kukaona livelihood ya anthu ndikumazifusa kuti kodi mati anthu awa ali mtown ya Lilongwe anthu awa akukhala di munzuzu anthu awawa anthu ku Malawi kuno tikamanena kuti living below the poverty line ndizoonadi so anthu akudandaula koopsa kudandaula anthu akufa ninjala madera amene wawa koma zimadabwisa nchona kuti every year in year out ikangokhala nkhani zogawa ndiye tuti ndi Mulanje ndi Tcholo ndi Phalombe ndi Mwanza
indi ndi zabwino kumachinga mangochi zabwino kwambiri, koma madera ena ngati kunchewu kubaraka uyo tikathamangira musalima mudeza mukapite mu rural deza mukayang'ane mene anthu akuvutikira kumeneko. Even ulonkhani ya madzi yomwe ena samaziwa ndi chisime chomwe samachiziwa kuti ati ulonjigo umaoneka bwanji, and yet madera mene momo muli chani muli ma MP abo maso amadusa momo pena anthu kumaona anthu akumwa madzi ndi ng'ombe ndi agalu ndi mbuzi ndi nkhuku umadabwa kuti is this Malawi? Even all sukulu zimene wina uja ankanena kuti afuna ati apange ati sukulu zama flash zama toilet ama flash mukaone padakali panopa even in Lilongwe rural anthu ana akuphunzira pasi pa mtengo oti ndi mvula ikubwera siti kuziwa kuti makalasi akhalapo. And Malawi munomo pakufunikira ndithu ifeyo asogoleri amene imuli asogoleri iniyo muzimva zina zitika makuuzani, muzimva anthu akuzunzika kopsha. So anthu ayimba mafoni kuchokera ku Central Region kuchokera ku Northern Region kudandaula kunena kuti iwo samaganizidwa kuti adala kwa chani, anthu akumpoto adala kwa chani, achewa adala kwa chani, ifache ngakhale aliko inde achewa inacho ipa koma kuli achewa amene ali very very innocent. So mukuyenera kuti nasogoleri muganizire kwambiri nkhani imene nkhani yazo gawa. It should not be the southern region only. It shouldn't be the eastern region only, but it should cover everywhere in Malawi because there are people suffering. You need to take heed of this advice. Lero tiyamba nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Boma litalengeza nkhani yokongola kuzera kwa president Professor Arthur Peter Mutharika kutamba sobano kupereka ndondomeko ya fetereza wosika mtengo pa 10,000 komanso chimanga. Koma zimene zikuchitika mmizimu mukuyenera kuti ino anduna azaulimi mupange machawi chifukwa kuli za chinyengo zimene zayamba kuchitika nkhani ya yolemba anthu kuchokera kwa DC, kuchokera kwa alangizi, kuchokera kwa DC, ma VDC komanso mafumu alinawo nkati kupanga nawo za chinyengo. And zodabwisa nchonena kuti nambala ya anthu imene ikubwera ndi nambala ya anthu yochepa and ambiri wakulemba na pantundu wawo. And izi nzomvesa chisoni mukapita madera ambiri ngati mene kulili ngati kusika wanjala EPA kumene konde anthu adandaula kwambiri kumulanje kumene anthu okha ochepa osakwana so 50 alembedwa. Madera ambiri ngati kuphalombe kumulanje kulanda dero uyo tikamapita kuchisitu mwanjeza tikunena mwanjezamu anthu ambiri akudandaula asiyidwa chifukwa nambala ya anthu imene ikumaperekedwa ndiyo chepa kwambiri. Mukapita kwa Nsona, mukapita kuzomba ndiye wesi kuzomba kufirima irosi kwa chitika za chinyengo kwa Germany uko kumene kwa anthu alembedwa kokwanira khandi 9 okha. Izizi ndikunena zimuna anthu akoza kuona ngati ndinjerengo kapena paja ndine wa miseche na pachikamwa. Koma mufufuze muona kuti anthu ambiri muziko lino mukapanga kafukufuku wanu ngati muli ndi anthu aboma ino amene amapanga kafukufuku tapita ni pa ground mukamve kulira kwa anthu kukupangika za chinyengo kwambiri. Akumapezeka kuti ujeni mulangizi uja akumakumana ndi amfumu 5 o'clock ndikugawana maina kuja ndikukapereka nambala ya fake kusonyeza kuti akufuna zina zo azizagawana okhaokha, azizatenga matumba achimanga, azizatenga matumba afetereza ndikumagawana. Andi chopwetekesa mtima ichonena kuti akulemba na apa mtundu okhaokha kapena iye amene akuwaona kuti amene akumapereka sondalama chifukwa mafumu ena madera ena ndi alangizena kuti munthu alembedwe akuyenera kuti apereke ndalama. Andi izi zikupwetekesa anthu mtima kwambiri chifukwa zikudandaulisa Malawi ambiri chifukwa machisanzo kunguludi umene koko akonena kuti anthu 9 azigawana thumba limodzi la fetereza ndi akayika chani kumundako. Izizi ndi za chinyengo zimene mukuyenera muziziwe bwana. Even in Blantyre mukupanga za chinyengo. The main target of this program is to help the underprivileged, those that live below the poverty line. Tikamanena kuti below the poverty line we mean it muli anthu ozunzika kopsha muno Malawi. So mukunayenera kuti bwana mpange machawi program imene iyi kuli bwinonso mwina kuyi misaka yemwe pange kaye ndondomeko yokwanira. Otherwise it will be a mess.
target yanu ndizolinga zanu sizikwanisirwa chifukwa chakatangale amene ali kuchokera mfumu pakana pa group pakana kwa atiye aliko matiye na ophunzira ife timaziwa ndipo tinati tiziatchula mano tikuwadziwa even munsanje muli matiye ophunzira muno amene sakupanga nawo zimene zizi amene sonawo amamva so chisoni koma kuli matiye na osushuka mafumu ena magrupu ena osusuka sakufuna kuthandiza anthu awo akungolemba anthu apa mtundu pawo izi ndizomvesa chisoni kwambiri so uthenga umene tikufuna ndipereke mama wawo no kunena kuti programu yanu yabwino yokongola imene isigwira chifukwa ya anthu ambiri akupanga za chinyengo kwambiri muzomba mangochi kuti kumwanza anthu alangizi akupanga za chinyengo kopsha. You need to wake up as government of Malawi. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndi nkhani yakatangale imene kuchitika ku Marepu. Makamanga akulu akale a MCP amene akuchita connive ndi akulu ena a DPP ndicholinga kuti agawane ma contract a Marepu. Chifukwa nthawi imeneyo anapasana ma contract aja in a dubious manner. So aona kuti mwina kuti asayaluke asamangidwe aike mwawawa a DPP mukuyenera musamale a DPP chifukwa kunali meeting imene akonza kunena kuti akuike moni akunyengerereni kuti mukhale nawo mene mu ma contract amene wawa asachididwe cancelled chifukwa last time DPP kutuluka mboma kunapalizakaso kuti kunali anthu amene anatenga nawo ma contract amene wa Marepu omachita connect magesi mizi kuyika mapolo chani anapezeka kuti anaichita cancel lero le akufuna akuchenjerereni chifukwa muli in billions anthu otu anaba ma billions musalolere a DPP ena osushukaso amene akunyengerereni anthuwo icholinga kuti musachite cancel ma contract amene wa Marepu izizi muziziwe mukuyenera musamale kwambiri deal ina imene mukuyenera kuti musamale nayo imene sakupanga ndi ya nsika kapena business imene ikufuna kuyambika ya mabasi pakati pa Malawi komanso Rwanda izizi mukuyenera muziwe kunena kuti kodi kumazifusa kunena kuti kodi ku Rwanda Malawi apindulako chani bola atu ku South Africa ku Zimbabwe ku Zambia kumachoka zina zake ndi kumabwera kuno ku Malawi koma ku Rwanda mukayambisa basi yochoka Rwanda Malawi Rwanda muzipindula chani ya Malawi kupatula zigawenga mukuyenera musamale kwambiri ziko la Malawi osamangomanga maubale ndi anthu ena ali wose ziko la Rwanda ndi ziko limene kumabwera zigawenga kumabwera maiko ena osiyana ndi kumaononga ngati simusamala muziwe kuti ziko la Malawi no mubwera zigawenga kuchokera ku Rwanda ndi plan yawo imene yakonza yokuti basi ziyenda pakati pa Malawi Rwanda Malawi mukuyenera musamale kwambiri ngati anthu awo omwe amene ambiri wali kuzaleka akulephera kumabwerera kwawo chifukwa choopa kuphedwa ndiye ife kuno anthu okuti asiti kuziwa ndi futi imene tipati tikamva futi kamalira ndiye timathamangirako ndikumakaona kuti tifuna tione sese futi muzaphesa ana mukuyenera musamale kwambiri Bon Tolindo the DC ninalota usiku ndikuona anthu ena akupasidwa bero ku koti chifukwa ati chosatira malamulo koma kenako anthu aja ndikuthawa ndipo ndikuona chipani china chitakonza maplani amene okuti athawise anyamata amene akuganiziridwa atikha amapanga chani anyamatawo koma kuoneka kuti akonzera maprogramu kuti ngakhale watapereka ziphaso zawo popeza system yawo ili very strong azathawise akalandira bero. The most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.